Amy, vremem nou vinn vizit Lezip dan krwazier gras a Courts Mammouth la? Pins mwa. Ayo, to pins mwa. Be tengn mwa, pins twa. Waw, get sa piramid la, la. Zoli, hein? Zoli, hein? Vini, vini, vini. Vini, vini, vini. Nou anons zot, ale dir zot. A lokazion fet de mer, fet de per, zot pou gagn lokazion vizit Lezip dan enn bato krwazier gras a Courts Mammouth. E wi, zot inn bien tande, gras a Courts Mammouth. Kouma fer pou partisipe? Li bien sinp. Ou nek ena pou fer enn minimem asa de 5000 roupi dan tou showroom Courts Mammouth e lerla ou pou gagn lasans partisip dan lotri al vizit Lezip dan enn krwazier. Wi, e sink koup pou ena lasans viv sa rev la. Alor, ki ou pe atann? Fer ou asa. Lou, Lou, bato inn vini, gete. Ki dan, waw, dan sa bato la ki nou pou al vizit Lezip la? Wi, ladan mem. Wi, tiket kote, tiket? Pa gagn, pa gagn tiket, nou ale. Ayo. Waw. E, piramid deryer nou, vini, tienn, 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 tienn selfie. Hein? Twa, pa fasil, twa.